Hai ripengrang, rimchaksoa video-ona, namtokenggenmo na·song sakantian, dakemina ia video-ba class 9-ni exercise 2A-ko continue ka·atnamo, mija question number 2-na ka·aha, dakemina ia question number 3-ko da·o ka·atskagen, number 3, 4, 5, 6-komo. Ia video-on ia exercise-niko matchote ka·atsragenok, uni ja·mano class 10-niko ka·atskanamo. Tade, je student-rangan interest ong·amo channel-ko subscribe ka·emina regular learn ka·bone, regular learn ka·jaode ma·sijanaba dongamo. Unigimin jerangan gisik nangaia, salantin upload ka·gen anga video-ko, unigimin channel-ko subscribe ka·emina bell icon-ko sikdepbo, jakode video upload ka·ode notification man·sogen, notification man·soako nie nie rosoibo salantianmo. Name ma·sigen mathematics-ko. Unigimin aro exam-rangnaba jajrengna gita nangjawa, matric-naba ong·bo, jenaba ong·bo. Je exam-naba ong·bo aro jerangan class 9, 10-ni basic concept gnang matric pass ka·anga, uarangde class 11, 12 science poraioba jajrengna gita nangjawaha. 11, 12-ni mathematics-ba rakginikjawaha, 9, 10-niko name ma·sigiparangde. An·tangtangan joton ka·e man·aigenok, tuition-ba ra·na nangjawahamo. Jerangan chona class-ni mathematics-ko 9, 10-rangniko ma·sija, uarangsa 11, 12-nikoba rakginika, indiba 9, 10 level-niko name ma·sianggiparangde 11, 12-nikoba rakginikjamo, an·tangtangan practice ka·e man·aiha. Ade tuition-ba dongjaskang bi·saonin, unigimin 11, 12-oba bi·saonin 9, 10-rangoba tuition dongja an·tang study ka·e man·aiamo. Unigimin na·simangba study ka·bo nameke, da·o a·bachengaskana, question number 3. The question number 3, write the coefficients of x in x square, x cube, aro x to the power 4. Da·ode, ia on·sogimin polynomials-rangni coefficient-ko sena gita agania. Da·ode, ia polynomials-o x-ni coefficient-ara baita ong·gena. Ia polynomials-o x square-ni coefficient-ara maina. Ia polynomials-o ia x cube-ni coefficient-ra maina, ia polynomials-o ia x to the power 4-ni coefficient-ra maina. Tade maiko coefficient ine mingachim? Chanchipino, chanchipe ia ge·sa polynomial ong·ahamo. X square plus 1. Tade coefficient ine agana ong·ode, ia variable-ni mikkango donggipa number, constant number-ko miksongaia. Ino x square means ino 1 donga ine chanchibo. 1x square means x square ma. Unigimin ia x square-ni coefficient-de mai ong·genok, 1 ong·genok. Ikon coefficient ine agana. Coefficient means the magnitude of ia product of, ia constant product of variable ine agana gita man·genmo. Iko coefficient. Coefficient ine agana. Coefficient mo. Suppose 2x square plus x plus 1 ine agana. Ino coefficient of x square-de ia 2 ong·gen. Jean x square-ni mikkango donga, ian coefficient of x square. Inode 1 dongamo. Unigimin coefficient of x-de ino 1 ong·genmo. Suppose ino x cube plus x square plus x to the power 4. Ino x cube-ni coefficient-ko sebo inode maiko segenok, ino 1 donga ine chanchibo. Mikkango mamung dongjaode ino 1 ong·gen. Ia x square-ni coefficient-ba 1 ong·gen. X to the power 4-ni coefficient-ba 1 ong·gen. Example on·atengasane, aro da·o example on·ataikana dingtang dake. Suppose ino dingtang example-ko on·atengna, ma·sibatna gita. Suppose 3x square plus 4x to the power 6 plus 7x cube. Da·ode ino, iade x square mo. Da·ode x square-ni coefficient-ara mai, inode ia 3 ine seatebo. Da·ode x to the power 6-ni coefficient-ara mai, inode 4 seatebo. Da·ode x cube-ni coefficient-ara mai, inode 7-ko seatebo. Iakon coefficient ine aganamo. Constant product of variables ine agana man·genmo. Ia coefficient means the coefficient. Coefficient means the maiko miksongachim constant product. Constant product of variables. Constant product of variables ine agana gita man·gen. Ia coefficient-de je number-ba ong·na gita man·aigen, jekai 1.4x square plus 1 by 4x cube mo, ian dike sena man·aigen, je gitaba constant-de je number-ba ong·na man·aigen, decimal ba fraction ba. Da·ode ia x square-ni coefficient-ara mai ine sing·a ong·ode 1.4 ong·genok. Da·ode x cube-ni coefficient-ara mai inode 1 divided by 4 ong·genok mo. Chanchia ma·sirikenggenok da·ode. Ani example on·ako. Da·ode iko altuen sena man·aigenok ia question-kode. Da·o angni skiako ma·sirikgiparangde da·ode neng·manpilgijan seatna man·aigenok mo, ia question-ko. Da·ode question-ko niangskana. Da·ode ninga, write the coefficients of x in this polynomial. Da·ode ia polynomial-ra x ni coefficient-ra mai ka·enga? Ia x ni mikkango mai donga? 9 donga mo. Uni gimin iani coefficient-de mai ong·gnok? Ini coefficient-de mai ong·gnok? 9 ong·gnok mo. Iani coefficient-ra mai ong·gnok? 9. Ia polynomials-o ia x ni coefficient-de 9. Ia x ni mikkango donggipa number-ara 9. Da·ode apsan daken iano ia polynomials-niko x square ni coefficient ka·na agania. Da·ode x square ni mikkango donggipa number-ara mai? Ia 9. Apsan dake ini coefficient-ba 9. The coefficient of this polynomials is 9, nisatebo. Da·ode iano x cube ni coefficient-ko am·na gita aganenga ia polynomials-niko. Ia x cube. Da·ode x cube ni mikkango donggipa number-ara mai mo? Iara 5. Ia, nibo 5-ba mo, ia x cube baksa. Uni gimin coefficient of this polynomial is 5. Da·ode aro x to the power 4 ni coefficient-ara mai? X to the power 4 ni mikkango donggipa number-ara ia 11. Therefore, the coefficient of this polynomial is 11. Iarangan answer ong·gnok 9, 9, 5, 11. Iani, ia polynomial-ni x ni coefficient-ara ong·aha ia 9, iano x square ni coefficient-ara 9, iano x cube ni coefficient-ara 5, iano x to the power 4 ni coefficient-ara 11. Iasan, an·chingchi ma·sirikjok. Da·ode question number 4-oni i·beskanaha. Da·ode question number 4. Classify the following polynomials as linear, quadratic, cubic, biquadratic polynomials. Da·ode ia on·sogimin polynomials-rangara badia linear, badia quadratic, badia cubic, badia biquadratic na iko identify ka·bona, classify ka·bona means that iko maiba dingtanggrikatbo mo, badia badia ia on·sogiminrangara linear, quadratic, cubic, biquadratic. Mijao anga skangaba mo. Jerangan introduction video-ko nigija nichengbone, linear ine aganode highest power 1, quadratic ine aganode highest power 2, cubic ine aganode highest power 3, biquadratic ine aganode highest power 4 mo. Suppose linear ine aganode jekai 3x plus 1, iade linear. Dakgimin quadratic ine aganode suppose x square plus 1, iade quadratic. Maina ino x ni power 1, ino x ni power 2. Suppose x cube plus x square, ino highest power 3. Suppose ino x to the power 4 plus 1, iano highest power 4. Iako linear ine agana, linear, iko agana quadratic, iako agana cubic, iako agana biquadratic. Biquadratic. Da·ode variable ni highest power 1 ong·ode linear ine agana, aro variable ni highest power 2 ong·ode iko quadratic polynomial ine agana, variable ni highest power 3 ong·ode iko cubic polynomial, aro variable ni highest power 4 ong·ode iko biquadratic ine agana. Da·ode ini general form-ko seatsrangnaha. General form-ko seatsrangnaha mo. Da·ode ini general formula-ko seatsrangna. Da·ode linear polynomial mo, linear polynomial. Linear polynomial ni form-de pangnan ax plus b ni form ong·rongen. Ax plus b. Means de ino x ni ba y ni ay plus b, jeba ong·aigen, ay plus b, az plus b, jeba ong·china. Iano a aro b de constant mo. Da·ode ini variable-ara x, x ni power-ara 1 ong·enga. Y ni power-ara 1 ong·enga. Highest power 1 ong·na gita nanggen, ne? Ianonko linear polynomial ine agana ia dakgiparangkon. Da·ode quadratic polynomial-node ax square plus b iani form ong·rongen. Highest power 2 ong·gen, variable ni power. Ino a aro b de constant. Aro cubic ong·ode ax cube plus bx square plus c. Jeba ong·china ino highest power, ia variable ni power 3 ong·na gita nangtelgen, iko cubic ine agangen. Suppose ax to the power 4 plus bx cube. Jeba ong·china plus 1 plus c, jeba ong·china. Indiba highest power 4 ong·a ong·ode ikon biquadratic ine agangen. Quadratic ong·ode 2, cubic ong·ode 3, indiba biquadratic ong·ode 4. Bi means de mai 2 mo. Biquadratic means de double of quadratic. 2 ni double-ara mai 4 ba mo, ikon gisik ra·bo ne. An·chingchi ma·sirikjok. Da·ode question-ko ka·angskanaha. Da·ode question-kode angni ia example on·ako ma·sirikgipanide ma·sigenok. Da·ode iara mai polynomial ong·gen? Iano x ni power-ara mai? X means de x to the power 1. Highest power ino mai 1. Unigimin mai ga·akgen iara number 1-ara? Iade linear ga·akgen mo. Iade linear polynomial. Iade linear polynomial. Maini gimin iano x ni power ara 1. X ni power 1 ong·a ong·ode linear polynomial minga ikon, linear polynomial. Da·ode variable ara x, x ba mo. Da·ode ino x ni highest power ara mai 2 ba mo, ia 2-ko nikna man·enga. Power 2 ong·a ong·ode mai mingachim iko? Da·sio aganangachim quadratic ine agana mo. Quadratic polynomial, ikon quadratic polynomial. Da·ode ino, ianoba x, inoba x, ino variable de x. Da·ode ia highest power mai 3 ba mo, ino highest power 3. Uni gimin iade mai ong·gen cubic polynomial. Ia number 3 de cubic polynomial. Cubic polynomial mo, spelling-rang ke·ja ong·oba an·tangtang correct ka·bo ne, sone cubic polynomial. Da·ode ia number 5-ora ia variable ara t mo, t square. Variable de jeba ong·na man·aia, x, y, z, jekoba, indiba na·songni textbook-o x, y, z-ko jakkalbata aro t-rangko jakkalbata mo. Na·a ioni z-ona jekoba jakkalna man·aia variable-kode. Indiba ino textbook-o x, y, z-rangko jakkalbata. Da·ode t square plus 9. Da·ode ino variable ara t, constant ara 9. Ino variable-ni highest power ara mai 2 ba mo. 2 ong·ode mai ine aganachim quadratic. Ia number 5 de ong·aha quadratic polynomial. Da·ode number 6. Da·ode ino highest power ara mai niboha. Ino x, x, x kemkan ino 2, 3, ino 4. Highest power ara badia ga·akenga, 4 ga·akenga mo. Uni gimin ia number 6 de ong·genok, mai polynomial ong·genok, biquadratic. Biquadratic polynomial. Polynomial mo. Ia number 6 de ong·aha biquadratic polynomial. Maini gimin iano highest power ara 4 ong·ani gimin mo. Da·aro ka·machibataina question number 5. Da·ode question number 5. Which of the following are polynomials in one variable and which are not? Give reasons for your answer. Da·ode ka·ma on·sogiminrang badia polynomials in one variable na, badiarang polynomial ong·jana, aro badiarang polynomials in more than one variable na, iko maibana gita aganenga. Suppose iano polynomials in one variable ine agana, x square plus x plus 1. Iano variable mai x-an mo, iko mai dake sena man·a, mijal skiaha anga p of x equals to, iano polynomial de mai, p de polynomial. X ara ong·aha ia polynomial-ni variable. Iano x-an ba single variable-san. Indiba, suppose polynomial ge·gipin donga ine chanchibo. X square plus y square plus z, sorry, ino z-ko on·chengjok, plus 1 ine chanchibo. Da·ode iaba ge·sa polynomial. Indiba ino variable ge·gni donga. X aro y. Ikode px ine sea dakode iade ke·jawajok. Iade correct ong·jawajok. Px ine sena man·ja ikode. Maina ino y ba dongchapa. Uni gimin ikode maikesa sena nanggen. Ikode nikesa sena nanggen. Pxy equals to, ise sena nanggen. Polynomials of, ia polynomials mo, ia polynomials in x ine poraia ikode. Polynomials in variable x. Iade polynomials in variable x and y ine poraiskagen ikode. Maina inode variable ge·gni donga mo. Iade more than one variable donga inode. Uni gimin polynomials in x, y, x square plus y square. Aro suppose ino polynomial ge·sa donga ine chanchibo. Suppose polynomial ge·sa donga ine chanchibo ino x plus y plus z square plus 1. Jekoba on·atabo mo, polynomial ong·na sana. Da·ode ikode mai dake seskagnok, ino variable ge·gittam donga, 1, 2, 3. Uni gimin x, y, z dake sena man·gen mo. Maina iade polynomial in variable x, y and z ine poraigen ikode. Uni gimin ian dakgipa polynomial-rangko polynomials in more than one variable, polynomials in two variables, polynomial in one variable. Iara ong·aha polynomial in one variable, ino variable ge·sa sa·an x, polynomials in two variables, ino variable ge·gni donga x, y, polynomials in three variables means x, y, z mo. Anga chanchia ma·sirikjok. Da·ode ianoniko question-ko ka·angskagnok. Mai dakgiparang, badiarang ino polynomials in one variable, polynomials in one variable ong·ja. Da·ode nibo 2x square minus 4x plus 9. Ino variable baita ge donga, ino x, ino x donga. Skanggipa check ka·ani jingbo iara polynomial ong·a ong·ja. Ong·a mo, maina ia 2 aro ino 1. 1 aro 2 de whole number, uni gimin iara polynomial. Da·ode ini variable ara mai? Ini variable x, x ge·sa san·bani gimin, iako maike seana man·gen, equals to p of x ine seana gita man·gen. Maina ini variable de 1 san·jokna. Uni gimin, it is a polynomial in one variable. Variable, variable-kode seatja ne, variable-kode na·song seboha. It is a polynomial in one variable. Iara ong·aha polynomial aro iani variable-ra ge·sa san, p of x mo. Uni gimin iara polynomial in one variable. Da·ode iako second-ko niangtaiboha. Da·ode iara polynomial ong·ama ong·ja, nitaiboha. Y square plus root over 3. Ia constant number de, suppose ax plus b ba mo linear polynomial de. Pangnan constant number a aro b de 1.4, 1 by 4, 1 by 6, root over 2, je dakgipa number ba ong·na gita man·gen ia constant number-rang de. Indiba variable-ni power-kosan check ka·aibo. Polynomial ong·ama ong·ja, iko ma·sina gita de. Da·ode iara polynomial ong·ama ong·ja number 2. Polynomial ba mo maina y square jokna, y-ni power 2. 2 ara whole number. Ia root over 3-kode nijabe, number-kode ninabe. Ia number-kode nina nangja. Je dakgipa ong·china, root ba ong·china, decimal ba ong·china, point ba ong·china. Indiba ia variable-ni power whole number ong·ode, ia polynomial. Uni gimin iako polynomial, ia polynomial. Aro iara mai polynomial, mai variable y-o mo. Ini variable ara y. It is a polynomial in variable y mo. Aro ini variable ra single san, y san. Therefore, it is a polynomial. Polynomial-ko pol ine seangaja, polynomial in one variable. One variable. Da·ode number 3-oni beskana. Da·ode number 3-ko nibo. Number 3 de ino root over t-ko nikna man·enga. Ia t ara ong·aha ino variable. Mo t ara variable. Aro root over t nikenga. Root over t-ko maike seana man·gen, t to the power 1 by 2. Da·ode ino variable-ni power ara 1 by 2. Da·ode 1 by 2 de whole number ong·ja, iade fraction. Uni gimin iade polynomial ong·na gita man·jawa. Iade polynomial ong·ja number 3 de. It's not a polynomial. It is not a polynomial. Jerangan introduction video-ko nikuja nichengbone, polynomial-ni gimin angni explain ka·gipako. Uko nichengasa ma·sigen. Iara maini gimin polynomial ong·ja number 3 ara, ia root over t dongani gimin. Da·ode t ara ong·aha ini variable. Variable mamung saloba root over ning·o dongode polynomial ong·jawa. Aro 1 by t dakgiparang dongode mamung saloba polynomial ong·jawa iarangde ne. Da·ode iarangde uiatasan ong·aia mo iarangde. Da·ode number 4. Number 4 ba polynomial ong·jawa. Number 4-ko ino dakatsrangna y plus 1 by y. Da·ode 1 by y-ko maidake seana man·gen, y to the power minus 1. Mo, 1 by y means de y to the power minus 1. Da·ode y-ni power, iano variable-ni power negative integer ong·enjok. Da·ode iade whole number ong·ja, whole number de pangnan 0-ni a·bachenge 1, 2, 3, 4, 5 ichi lak hajarona chananggen mo. Indiba minus 1 de whole number ong·ja, negative integer. Uni gimin variable-ni power negative integer ong·a ong·ode, whole number ong·jaode mamung saloba ia polynomial ong·na gita man·jawa. Uni gimin number 4 de not polynomial. It's not a polynomial. De polynomial ong·ja, ne? Polynomial ong·ja, number 4 de. Da·ode number 5. Number 5 ara polynomial ong·ama ong·ja check ka·bo. X to the power 10, iko ka·machi seatsrangna. X number 5-ko mo, ya. X to the power 10 plus y to the power 5 plus t to the power 60. Da·ode iara polynomial ong·ama ong·ja check ka·e nibo. Da·ode x, y, t, ino variable ge·gittam donga. Ia 10, 5 aro 60-ko check ka·bo skang. 10 ba whole number, 5 ba whole number, ia 60 ba whole number. Gimikan whole number. Uni gimin iara polynomial ong·jok. Indiba polynomial ong·genchimoba one variable ong·ama ong·ja iko check ka·bo. Ino x, y, t, ino variable ge·gittam donga. Uni gimin iko maidake seana man·gen, p of polynomials in three variables. Mai variable-rangara x, y aro t ba mo, x, y, t. It is a polynomial in x, y, t. Uni gimin iade polynomial in one variable ong·ja. Therefore, it is a polynomial in three variables. Iara polynomial in one variable ong·ja, three variables-sa. Therefore, it is not a polynomial in one variable, but three variables ine seaskabo. Iara polynomial indiba one variable ong·ja, three variables mo. Polynomial ong·genchimoba iara one variable ong·ja, manigimin x, y, t ge·gittam variable donga. An·ching ma·sirikjok. Da·ode question number 6, ian last ong·aiha ia exercise-ni. Da·ode question number 6. Give an example of mai sachimse ino question-ko nade sesitagone. Example of a, oh, ki·nga, monomial of degree 11. Da·ode monomial, binomial, trinomial bakoba mija skiahaba ma·bajinga. Suppose x square, iade term ge·sa sa·an. Iakon monomial ine agana. Polynomial-o ge·sasan dongaigipa, term ge·sasan dongaiode, ikon monomial ine agana. Indiba suppose x square plus x, jeba ong·china x plus 1. Jeba ong·china mo, ia term gni donggipa polynomial-kon mai ine agana, binomial ine agana. Binomial. Ianode term ge·sa x square san, inoba, inode x square plus x, ia term sa, term sa, term gni, ino x plus 1, ia term sa, term gni. Ianakoba polynomial-rangkon binomial ine agana. Da·ode trinomial ine aganode, trinomial ine aganode, trinomial ine aganode, suppose x plus 1 plus y, iano term gittam donga, sa, gni, gittam, x square plus y plus z, iaba trinomial, x square plus x plus 1, iaba trinomial, ia term sa, term gni, term gittam. Term gittam donggipa polynomial-kon mai ine agana, trinomial ine agana. Da·ode ino question-o sing·enga, give an example of a monomial of degree 11. Monomial ine aganode term ge·sasan dongaigen. Da·ode degree-ra baita ong·na gita nangana, 11 ong·na gita nangana. X to the power 11, iaba ong·na gita man·aigen. Y to the power 11, iaba ong·na gita man·aigen. Z to the power 11 ong·na gita man·aigen. T to the power 11. Jekoba seatabo, x-koba, y-koba, iaba ke·aigen, iaba ke·aigen, iaba ke·aigen, iaba ke·aigen. Nang·ni sena skasa jekoba seatabo. X, y, z, nang·ni sena ska. Q-koba seatabo mo. Imen degree ine aganode polynomial-o highest power-kon degree ine agana. Suppose x square plus x plus 1 mo. Ini degree-de maichim, ia 2 ong·genba mo, highest power. Nigimin ikode ma·singino. Ini answer-de jeba ong·na gita man·aigen, question number 1-ide. Ia gimikan ong·aigen. Iakoba seatabo, iakoba seatabo, iakoba seatabo, iakoba seatabo. Aro jekoba seatabo mo, r-koba seatabo, r to the power 11. Iaba ke·aigen, jena man·jawa mo. Da·ode binomial of degree 23. Ia question number 2. Da·ode binomial ong·a ong·ode jekoba seatabo, x plus 1, ino x plus 1-koba seatabo, indiba degree baita ong·na nanggen, 23 ong·na nanggen. Ino y 23 plus y dakeba seatabo, iaba ong·aigen. Ini answer-de 100 batpileba ini answer ong·na gita man·aigen. X to the 23 plus x dakeba ong·aigen. Ini answer-de ming 100 batpileba ong·na man·gen mo, question number 2-ni. Ianiba, ia question number 1-niba ming baitabarang answer ong·na gita man·gen mo, jekoba on·atna gita man·aigen. An·ching ma·sirikengaha mo. Bilongen altuaba mo. Degree. Binomial ong·ani gimin term ge·gnisan ong·na nanggen. Ia term ge·sa, term ge·sa, term ge·sa, term ge·sa, term ge·sa, term ge·sa mo. Aro iaba ong·na gita man·aigen. R to the power 23 plus 1 dakerangba seatabo, 100 dakerangba seatabo, iaba power 23 ong·enga, igimin iaba ong·aigenok. Da·ode trinomial of degree 7. Trinomial-node term ge·gittam dongna gita nanggen, ia number 3 mo, number 3. Trinomial-node mairang answer ong·gen, x to the power 7 plus x plus 1 dake seatabo, ian trinomial ong·jok. Da·ode ini degree-ara 7, iano highest power 7 ong·enga. Iani answer-ba bang·pretaigen, ming 100, 500 dakpileba na·song dingtang dingtang sena man·aigen mo ini maibakoba. Ini answer-ba bang·pretaigen, ia number 3-niba. Iaba answer ong·aigen ge·sa, y to the power 7 plus x plus 1. Iaban answer ong·aigen. Mai dake sena ska, z to the power 7 plus x plus y, iaba answer ong·aigen. Maina ino variable-ni highest power 7 jokona. Nigimin je dakeba seatabo, y to the power 7 plus y to the power 6 plus y dakeba seatabo, iaba ge·sa trinomial of degree 7 ong·aigen mo. Term ge·gittamsan dongna nangaigen, aro ini highest power 7-san ong·na nangaigen mo. Ia 7, inoba 7, aro inoba 7 gimikan. Trinomial of degree 7 ine agana ikon. An·ching ma·sirikengenok. Bilongen altubegipa problem mo ia class 9-ni exercise 2A de inon bon·ajok. Changgipino exercise 2B-ko dakatskagen mo. Unigimin namnika ong·ode video-ko like ka·bo aro sakgipinrangna man·a dipet share ka·bo iko ripengskarangna, school-ni ripengskarangna, students-skarangna, aro na·a ma·a-pa ong·ode dedrangna, maharirangna, aro na·a adatang jonggipa ong·ode adatang jonggiparangna, poraigipa sakantinan share ka·bo mo. A·chikrangna bilongen dakchakani ong·china. Mitela sakantikon nisoenga mo. Ripengskarangna share ka·chichibo gimiknan mo.